Bir sürü ayçiçeği var. Çekirdektir ayçiçeği. Ayçiçeği de çekirdek büyür. Evet, çekirdek büyür ayçiçeğinde. Çekirdek ayçiçeğinde olur. Biz de afiyetle çekirdeği yeriz. Ayçiçeği. Tarlalarda uzun bir sapın üzerinde kocaman sarı yapraklarıyla gülümseyen bitkilere denir. Ayçiçeğinin çekirdekleri çıt çıt diye yenir. Buna çekirdek çitleme denir. Ayçiçeğinden yağ da yapılır. Annelerimiz yemeklerde ayçiçek yağı da kullanır.